Cara membuat pai susu Bali yang enak. Bahan isi 130 gram SKM, 2 butir kuning telur, 7 gram maizena, 100 ml air putih, seperempat sendok teh vanili, 6 tetes pewarna kuning. Bahan kulit pai 200 gram terigu, 150 gram margarin, 1 butir kuning telur, 15 gram maizena, 15 gram susu bubuk, seperempat sendok teh vanili. Semua bahan kita siapkan. Kuning telur dicampur dengan susu kental manis. Kita akan membuat isian susunya dulu. Lalu tambahkan vanili. Aduk-aduk dulu sebentar. Tambahkan air putih. Diaduk hingga rata. Tambahkan tetesan pewarna kuning, kurang lebih 6 tetes tadi ya. Tambahkan maizena, aduk hingga rata. Kemudian kita saring agar mendapatkan susu yang halus. Iya, kita saring. Adonan isian susu kita sisihkan dulu. Kita bikin adonan kulit pai. Terigu kita campur dengan vanili, susu bubuk, maizena. Aduk dulu sebentar. Tambahkan kuning telur. Tambahkan margarin. Lalu kita aduk. Kita uleni hingga adonan menjadi kalis. Ya, diuleni hingga kalis. Lalu bagi adonan menjadi 18 bagian. Masing-masing adonan kita cetak ke dalam cetakan pai susu hingga adonan semua habis. Setelah itu kita tusuk-tusuk adonan dengan tusuk gigi agar dalam pemanggangan nanti panasnya merata. Iya, lalu kita masukkan susu ke dalam adonan sampai susu menjadi habis. Masukkan hingga rata semua ya. Siap kita panggang dengan waktu kurang lebih setengah jam hingga adonan matang. Nah, ini siap matang. Setelah matang siap dihidangkan. Jangan lupa subscribe dan di like. Sampai jumpa episode berikutnya. Dadah.